Ndingubani? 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 Oh, ndingubani? Who am I? Mna ndingumAfrika, umdaka omnyama ongevasepha. Ndiyazingca ngoba ngumAfrika. Xa undijongisisa, undiqwalaselisisa ungangxamanga, uza kufika ndifana noThixo Ncakasana. Kaloku ndenziwe nguye umdali, ndafana naye. Ngaphandle nangaphakathi ndenziwe ndangumfanekiso nomfuziselo wakhe. I am God's image and his likeness. Ndiyazingca ngoba ngumntu. Qiqa uqonde uqaphele. Ndahlulwe kathathu ngoba kaloku ndikhonza usiqu sithathu. Ndingumphefumlo, ndingumoya, ndiyinyama. Amazulu axabana ngam. Ngulona uthi ndifana naye, kanti nalowana uthi ndifana naye, ibe ngulowana naye athi ndifana naye. Kaloku umphefumlo wam ufana noThixo uBawo, inyama yam yona ifana noYesu, kanti wona umoya wam ufana nomoya oyingcwele. Ndithini ke ukungazingci ngoba ndibe ngumAfrika? Ndithini ke ukungazingci ngoba ndibe ndingumntu owenziwa wafana noThixo? Hayi, mandiphele apho, ndingawenzi abe made. Khawuhlala uhlalutye, ucingisise, ucabange onke la mazwi esendiwathethile. Mandivale umlomo wam nditye tyumbu nento kacwasi, sawuphinda sibonane. Derham.